Puluni kania biarong angten along baleno agari singrong pharapan kapatong ajok adim along amat apran damnang jui. Manjapen di sama tunong kacileng atowar kewek kasilam ji aphan Dr. Tuliram rong hang alam jak ardi cepa weder. Dikreng langso Youth Committee DYC ahin pencepatir piponsi drugs awareness program mate cerok togamai ke paman pon. Tuar kemi open ajok gari kewek atum kacire ka wepen ajok ongdong atum apran damnang ta dolo. Piniada pajitrok si alam luring thepi police outpost ke parlo phuloni kania be arong angden along Guwahati pen kewang bom agari baleno 23BH 4792A agari kewe kapang tangpik ajog inut de soiteron arong amekar singrong phar 55 bak arta abang phu aphan bait mate Yamaha AS 02 5457 abait aphan patong kang phet amat singrong phar abang akopai kelang nojok adim along amat apram dam nang juilo. Lapen baleno agari abang ke kaji aphan kabor i ajok adung pen kajuilo. Bonta Bukulia Police Station atum birta longlok amat gari aphan khangdun ceklo. Non amat apran kedam juya atum aphan mate bangso alam aputhak luring thepi Police Station outpost atum si cipahem pu ponlo. Buke maduta lamthe ningje hai helang. Rada phan lapuson election apora hot kechak alam the kacho bai hawaret ke nilitum lumbayong youth team ai hen pen ningduk pik anlo pusi mai phu hen pen lamthe chipaklang pon lapu Karbianglong de lapen KAC foundation de ahot ke kror atangka ke padamun tang det ke piapot nilitum arong atowar kipa me ponji aphan sikai sitawar ingtung tedet ma puta KAC kachari atuma phan LYT amai phu ahin pen lamthe karju padopon Nilitum kisung hekti ka bangalalo nilitum masuha war arada tumang akari patela nilitum lumbajong yuktime hinpen si ninduk bangalalo laso ningkana phan laso harang hawar ke lake dak manja hidim teron pen hat sama nomor 2 la bangso tuara jak dingke 9 km be sta laso piningan ke konsil nagacari sta ningkan choksikep kitom ne anta parti eno setelah soto war mangi piniani na pulang segala lasilang ini tum ninduk pi tapi ini tum lumajong youtube hin nasta me ninduk cepak lang la bang soto war kimi mi da jo people na pulu tangte la puana da ke dingpen pini ani sita me ini sana towa betul pini nulong nilang ke citrak ta me cihin soda me asi la sobanga ini tum
non kecari bom BJP government atum cipindak itai mene num itu mah government mang ke development government sedang num cipulo sisteme la soha baru nang lo betul nang itu nome la so hawar joini pen nang tum cipindak nung dari lah nang tum cipindak nung dari pen cipindak ino dari lah akhirnya itu nang tum terang dagal ke development hormon dari tum cipulo do nasi nili tu mang ke development aja tu nang ne kinang jila tuarang dak tuarang nang tu tum aja tu nang ne lo lalu itu akimang mata itu ningge hanga bang ke si kedamtang ni phai krihini arni hamrena rong sopia long kahino tomon kejap aphong aphong sitame lapuson kechopen ajok okran kimimi aphong aphong thekdam long lo pinile thota hamren hithi kimia long ihum ujol das pu akulat along inot abang phuruti kechopen ajok okran kimimi labangso ke phowek abang phupen kethan kapachini ateng pulotang te hipialo amethang abiri along hansokati ki adem chedambo mahot ankang chir pupen hamren hithi kimi along ojol das pu akulat pen ruti plangni sonam pono labang soru ti alang kam klem kle aprang aprang chopo pupen alang cholo lapen chodet pen aphi methang akam cheklem cheng po pupen men alang mek chechar chedet si ingting koklo lapen alang kerap ka chhangji aphan anta ade pakan on edet pen ajok asevedelo pusiki phowek abang pupen than pachini lapen det aphi kopai ke mepen ajok arnam alang phan ningpare set si alang ke senga dawai asap chini pupen ajok alang kabor ipen habit abab ritar lipsi dawai seng si alang cholo chodet pen aphi alang kimi muchot ang thekche theklong si hem chebarlo kulada hem phupen ke pachini atengke alang litum lapuson thangnat klem longle pusi than pachini ante ko son pen si alang lapuson ke pholo lata hon thi meme ke phowek abang phu medical seka chelang dam ahut se kelang abang mate doctor pen ke thandon ateng pulote lapuson kopine ke cholong do tahai sitame alang ke senga dawai chodet pen aphi alang aning ke bang ahut bang so poyon sitame dun elo puta doctor pen than pachini lapen ke phowek abang phu aphan check up pen kapre ke sonon amat ave normal lo puti than pachini panthu Oda buta baji ke sekiara citi melong pen kami klaim ke dam jiok kan dam lo laten narlo kicu pan kota kami cuma pun kicu kenang limit hang eliminasi kicu lo kami mana codet pen mining koi si iporoko langsung kisi langsung infection ke ban pipila nang ketong Nili laso infection kecelong abang ke aprang si ke imek kan der jam baru abang ke ide penglong tekret sot mani mina baik celong kan nang ila bangso kisung aja payo ketong sekore ko sang kilo klaim ni ta Nili hapso anai dung along si teklong aprang mental ada duk kita ni Hantu anai dung lo ingram hoy malah tu kiri poteni kenaan ada pinang lu lihat dowai ka cepe dia dowai ko pilo to bento lagi habis kiseng aduai nang limit hang ke seng minasi kiseng tinalihin menon pilo puyi nilingin kan ke nili ke apa lo icu ke dakkan proses culong wek lo lapen icu pena theka doda dopong lo Tuma khana bang nangli tumpen kusom si kama kabon di mana bang nangli tumari dengsi baik nang Ngen ke arok ya sile ujol das. ha Ujol das. ujol das Aku naik harga tu. Naik kan mereka kan. আপনি জানা মতে কেনেকা হয় পড়া লৈ গৈছিল দুটা পড়া লৈ গৈছে বুলিছে ইমান তাৰপিছত একো না নাই এতিয়া আহিছে বাইকবিলাক এইটো পঠা কেতিয়া বনোৱা হয় ৰাতিপুৱা আগতে বনাইছে ৰাতিপুৱা বনাই দিওঁ আৰু চব্জিটো চব্জি আমাৰ একেই চব্জি চলি আছে একে চলি আছে এতিয়া বৰ্তমান মানুহটো ক'ত আছে যোনটো ঘটনা পাইছে এই মানুহটো মেডিকেল গৈছে তাৰ কাৰণে এতিয়া চিকিৎসা কৰিবৰ কাৰণে কোনে পইচা দিছে
পইচা দিয়া নাই ইহঁতে বোলে কিবা বনাই জংগলী জ্বলাই খুৱাইছে ভাল হৈছে আহিছিলে ইয়াত আহি পেলাই কথা এটা পাতিছে আকৌ ষ্টাফবিলাক আছে তাতে মেডিকেল কৰাই কিনি কওঁতে কি পায় আহি পেলাই কেইবছৰ হ'ল আপোনাৰ ইয়াত হোটেল চলা আমাৰতো বহুত বছৰ কিমান বছৰ 30 টকা 35 বছৰ হ'ব তেনেকা আগৰ পৰা তেনেকা ঘটনা আছে নেকি আমাৰতো একদম ৰেগুলাৰ এইটো চলি আছে কোন নাই বদনাম নাই আপোনাৰ হোটেলত কেইজন থাকে আমাৰ বছৰ 3জন আমি নাই 3জন 4জন Jakhong ni phai krehi ni por phai pli an gang sama por malom dikreng langso tawar krong pli mate Mohan Singh rong hang arong along drugs awareness mate rakhi ke chopen chepajok ji aphan cherok tok amai padopon pinpor pon ni non malam uwe kimi atum rakhi mate drugs kirim aphai batpek ajok uwe kimi atum ame thang akai arjon kimi sen atowar kedamji aphan katikup dokok ason sidolo lahai phere meme mate kahai no dak asai kachoklem pen kipajok ponji aphansi lapuson cherok tok amai padopon lo labangso cherok tok amai along kipado pon along dikreng langso youth team DYC mai phu roton bongrung mai chepahem phu ponsi DYC chunbang welson kiling mai kepha alam the jai ponlo son sila so mai along aluhiaman pen lumbayong youth team LYT mai phu Elvin timung pen chetong dun LYT mai phu lam theke jai dun ke drugs jongsi kichodun ke chenglo pulote nanglikai arjon kaheno ji along men kache thabdun ke cheng mate kengkam kache jordun atenglo pusi lam the jai pon ang parata la so mai along rong asar Mohan Singh rong hang rong berong thak GB SGB pen chenglok penang an rat asai klem bang manpeng ke do atum chetong dun si mai ardi dojot pen padopon lo